Linnade kokkusaamised aitavad tugevdada koostööd ja infovahetust partnerlinnade vahel. Tartu linn peab oluliseks, et turvalisuse valmisoleku teema jõuaks kogukondadeni, kes aitaks oma ideedega kaasa linnaruumi rikastamisele. Noortele on oluline luua võimalusi arendavateks vabaaja tegevusteks. Linnavalitsus on ka linnavalitsuse noorsoteenistusele seadnud ülesande teha koostööd noortekogukondadega, selgitada välja nende vajadused, võtta neilt nagu tagasisidet, vaadata tähendab, kus meie saaksime nii-öelda linnavalitsuse poolt teha midagi paremaks, et oleks turvaline, oleks tegevust. Tartu linnas on väga palju neid pingsilaudu pandud ja selliseid välitreening vahendeid ja see, et noortel oleks sellist aktiivset tegevust, et rumaluste tegemiseks jääks vähem aega. Arutleti ka selle üle, kuidas mõjutab videovalve kasutamine linnaruumi turvalisust. Meil linnakaamerad kuuluvad politseile ja linn toetab igal aastal rahaliselt nende kaamerate uuendamist, juurdepanekut sellistesse kohtadesse, kus politsei analüüs näitab, et turvalisus ei ole päris veel tagatud. Kui Tartus teeb linn tihedat koostööd politseiga, siis Tallinnas aitab turvalisuse tagamisele kaasa munitsipaalpolitsei. Töö on tänu digitaalsetele lahendustele muutunud oluliselt kiiremaks ja mugavamaks. Ma tõin välja meie rinnakaamerate kasutusele võttu, mis tagab igatepidi nii töötajate turvalisust kui distsipliini, kui siis ka vastaspoole distsiplineerib ka vastaspoolt ja mis võib-olla ei paista nii väga silma, kellelegi on selline elektrooniline uuendus, mida me oleme kasutusele võtnud oma ametiautodes, kus on kadunud ära igasugused vajadused registreerida, allkirju anda, tuvastada, panna kuugi paperilinnast kirja, et kõik käib kiipkaartidega, registreeritakse süsteemis ära, kes on autojuht, mis on juhtunud, kus tangitakse, mis on asukoht, kus on kiirus, et